Á Íslandi jarðvegur almennt snauður á lífi ef miðað við nágrannaþjóðir okkar, þar sem skógar vaxa í meira mæli. Misjöfn reynsla fyrir ræktun blandskóga en lengi var gróðursett lerki og stafa fyrir rýrt land, þar sem lerki hafði nánast alltaf vinninginn og einungis stöku furutré náðu sér á strik. Það eins og við manninn mælt að lerkið kaffærir furunni í blandskóg af furu og lerki, en einstaka fura getur orðið kraftaverk. Gefst nú best að gróðursetja í einslita misstóra reiti með það að markmiði að fyrsta kynslóð skóga skili aukinni næringu, skjóli og lífi til næstu kynslóða skógar. Það getur þó reynst visst öryggi með blöndun trjátegunda innan sama svæðis, svokölluðum blandskógum. Hér hefur verið gróðursettur þynur undir lerkiskerm og lerki haft það hlutverk að vera fósturtré þynsins. Nú hefur lerkið verið rjóðufellt og þynurinn nýtur góðs af aukinni birtu og vaxtarrými. Alltaf möguleiki á áföllum eða skaðvöldum af einhverju tagi. Sumar tegundir þola skógarelda betur en aðrar og aðrar þola þurrka betur en aðrar. Skordýr geta líka verið skæð við tré og upp geta komið plágur af þeirra völdum eða sveppaplágum. Þau geta lagst á ákveðna tegund og skaða mikið. Jafnvel drepið þau á stórum svæðum. Þá getur verið ágætt ef í skógunum leynist tegundir sem þola pláguna betur og geta jafnvel nýtt sér afleiðingarnar. Hér á Egilsstöðum erum við komin í blæjasparskóg. Þetta er einn af 7 fundarstöðum blæjaspar á Íslandi og hér er blandað birki og blæjösp ásamt öðrum víðitegundum. Blæjöspin hefur staðið sig nokkuð vel hér. Birkið hefur hins vegar orðið fyrir stórum firildalirfisgráða og hefur þess vegna dáið á miklu leyti, en blæjöspin hefur þá verið að auka sína hlutdeild í skóginum. Blandskógar geta einnig nýtt sér samlífi með öðrum tegundum en trjám og þannig auki búskilyrði hvors annars til muna. Á Íslandi eru ræktaðar tegundablöndur sem sjaldnast eru ræktaðar í öðrum löndum vegna þess að hér eru bæði veðurfar og jarðvegsskilyrði með öðru móti en gerist og gengur víða annars staðar í heiminum. Stormfall er algengt í skógum sem eru yfir 20 metrar á hæð og skógar sem eru ekki grisjaðir eða millibilsjafnar á réttum tíma eiga meiri líkur á að falla í stormi. Og sérstaklega byrjaði að grísa eftir þennan 40 ára aldur eða 20 metra yfirhæð. Líkurnar á stormfalli aukast í barrskógum. Lauftré standa sig oft betur gegn vindálagi og þess vegna er oft gott að blanda þeim inn í barrskóga. Til dæmis greni eða stafafuruskóga til að gera skóginn stabílli gegn stormfalli. En einnig er umhirðan mjög mikilvæg, að maður sé ekki að hirða skóginn of seint eða of snemma. Að blanda saman tegundum getur verið ákveðið öryggisatriði, til dæmis ef bara ein trjátegund er gróðursett og upp kemur einhver skordýraplága eða sveppasýking sem sérhæfir sig á þeirri tegund, þá getur meirihluti skógarins drepist. En ef 2 eða fleiri tegundir eru setta saman í blöndu, þá deyr kannski önnur tegundin en ekki hin og skógurinn stendur áfram. Túja, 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 túja. Lífur er gott tré til að gróðursetja undir lerkiskermi og getur orðið þó nokkuð stórt og verður af öllum líkindum stærsta tré á Íslandi. En það mun taka sinn tíma. Trjám hefur líka verið blandað saman til að gefa annarri tegundinni skjól og jafnvel næringu eins og lerki sem eru nytjabindandi eiginleika og sem færir næringu til annarra trjáa. Hins vegar er vandamál með blandskógrækt að umhirðan og skipulag verður mun flóknara heldur en í einna tegundar skógi. Hér hafa menn verið að höggva tvítoppa og verið að reyna að snýsta skóginn. Það er mjög mikilvægt að millibilsjafna þennan skóg síðan og grisja til að fá út sverari tré, meira timbur í skóginn. Barrið á lerkinu fellur á hverju hausti og fyllir vistkerfi af næringarefnum sem bætir þá líffræðilegan fjölbreytileika. Birkið er eina íslenska trjátegundur sem myndar samfellda skóga á Íslandi. Þess vegna eru náttúrulegi blandskógar fremur sjaldgæfir
hérlendis. Ein algengasta íslenska tegundablandan birki með gulvíði en sjaldgæfari blöndu með birki eru reyniviður, blæjusp og að lokum eina íslenska barrtegundin einir sem stundu vexin í gömlu birkiskógum. Margar af þessum tegundum vaxa hins vegar sem runnar og fer það því eftir skilgreiningu á skógi hvort hægt sé að kalla þetta blandskóg yfir höfuð. Síðan 1990 hefur verið kerfisbundin breyting til meiri blandskógræktar á Íslandi og Arnór Snorrason sýndi 2013 fram á að þriðjungur af öllum gróðursettum skógum væru blandskógar á Íslandi. Aldamótin 1900 og fram á 7. áratuginn voru flestar innfluttar trjátegundir gróðursettar inn í birkiskóga og svo var birki fjarlægt með millibilsjöfnun eða myrkþolnar barrtrjátegundir uxu yfir birkið. Því má segja að við upphaf skógræktar á Íslandi hafi menn þegar verið byrjaðir að blanda saman trjátegundum. Birki er eina innlenda trjátegundin sem myndar samfellda skóga. Hér á Eiðum hefur náðst góður árangur með að gróðursetja inn í gamla birkiskóga. Löngu áður var gróðursett í birkikjarr og var það gert af tveimur ástæðum. Annars vegar veitti kjarrið skjól fyrir unga plöntur og hins vegar reiknuðu menn með að í birkiskógi leyndist meira líf og næring í jarðvegi heldur en á berangri. Með þessari aðferð hafa vaxið upp helstu og hæstu skógar landsins. Þessi aðferð tíðkast hins vegar ekki lengur vegna friðunar á íslensku birki. Á Héraði hefur aðallega verið gróðursett rússalerki, en hér á Höfða hefur amerísku frændi þess verið gróðursettur í skerm undir rússalerkinu. Hér mun verða prýðilegur degli skógur í framtíðinni. Umhirða er án efa eitt af þeim mikilvægastu framkvæmdum í skógrækt á eftir nýgróðursetningu og hér er hægt að sjá afrakstur af því, kurl og bolviður sem hægt er að nýta í flettivið og jafnvel staura og fleira.